Oke teman-teman, kembali saya coba hadirkan ada Cupa Ambiak Lado dari albumnya Android. Spesial kembali buat Anda. Gua ada yang lagi berbahagia di sana, selamat menempuh baru. Ada putra bungsu dan juga bini kafu. Urang laju pak ma ambiak lado ditanam onde kanduang oi di pandakian. Lado ditanam onde kanduang oi di pandakian. Biasa harimau asalai sampai kanduang oi nanen nantikan lasi somusang onde kanduang oi nanen nantikan. Sinayana Jumai hari pakanyo sungai Karinggi nandi alang hari kanduang kini ko larami pulo selai baniai adia lesuko adia mamili jo tangan nan kida onde kanduang oi kajadi juo dari la soloma kalu buasarai yo gunung talang onde kanduang oi puncaknya tinggi. Yo gunung talang onde kanduang oi puncaknya tinggi. Biasa harimau asalai sampai tak ube malu onde kanduang oi yo urang rami. Onde kanduang oi ka urang rami. Jiko lang mandape adik mandape si burang bondo ngan si burang pipi usah latangguang adik lapeka. Kok nasibnya adia kadenai ura batam bakayo naraso kaate adia magalui nak mencampakan keterangan sini. Solo salayoma bacawan pinan rang paramban onde kanduang oi batanam padi rang paramban onde kanduang oi batan
onde kanduang oi nan dipadamkan, lampu di tangan onde kanduang oi nan bapadamkan. Sinayan Jumaai hari pakanyo sungai Garinggi nan di alang hari kanduang kiniko lah rami pulo asalai baniai adia lesuko adia mamili jo tangan nan kida onde kanduang oi kajadi juo dari la soloma kalu buasarai yo gunung talang onde kanduang oi puncaknya tinggi yo gunung talang onde kanduang oi puncaknya tinggi. Biasa harimau asal lai sampai Pak Ube manu onde kanduang oi oi urang rami Pak Ube manu onde kanduang oi ka urang rami. Oke, berlalu satu teman.